Gardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Karbi Anglong Marli Catering Service Nona Kimi Kisengpon. Nahokadim lek kicho kijuna mukapa dopon lepute keron ke bakatum ki kinangsot bino. Son mat hapen ili Karbi khelong ta non ke kimisalang thek klangro. Lasi alang litum ni Marli bangkre pho chingrumpen chiseng ponsi Karbi Anglong Marli Catering Service amen chirpen chiseng ponlo. Karbi pi Langpi ni Marli Catering Service mai phi primahan se pia hin pen pator pi ponsi nijang Karbi Anglong bothat lang so iriang bong keron ke bak jia phan wedding pen chenglok birthday long ponot special occasion lopen pregjam along pusitame keron ke bak nang ji do lipute Karbi Langpi ni Marli Catering Service alang lituma phan birta pen isi ki joy pon kg aphan mobile number 6001 456737 Lopen 7635861977 Anomboro long humri ignot joy kipen catering service long ponikji pin code number 782450 POPS Wothat Langso West Karbi Anglong Wothat Langso Pen Hemari Bongrong report Karbi Anglong News. Ya, baiklah. Nilimen ni prema hanse pi. Lalu tu korpus lo men kecil sengke. Oh nilitum so catering kacaseng amen ke Karbi Langpi ni Marli catering. Lalu tu kontak joy ke ji pan nombor tu ikata. 56737 lapen tulang 7086585779. 6001477729 dadu gadi. Nalimen ke? Nilimen ke prema hanse pi. Nali arpu. Ni la president. Secretary ke? Secretary. Lalu tu kopi pilo la so penakimanga. So nilitum la so putak kemang nilitum so ardu tum sitame hemakam jot mane hemakam sitame chiklem po khit sitame la so hem lahai ke klem ke hemasai klem bom no matidi la se an so se nilitum ta paprang dunji mane mate income source hin sita sap nang ba dunji mane pujalo la so kama tha ben si ke seng pon lo Mane tu mane la so bangko ando gado. no na man nilitum bang trip pol Kemang wek la so keseng ben auto kopi. Kemang ke nitum la lo hem lo sita me sap so dang sa me chak dun thek ji pan lo la ben ke pini rong sita me pini kam duk sai jo ke pen nitum cheram ki dun thek ji pan le Nang tu nang hang pulo tangte nang tu ni ko ana por cpu ni. nilitum han jong si advance pen ang than no fulote te jong si nane along ka break nilitum han ke cheng pen ki bu abi pulong tin hok sita me nilitum han Ko an se ne ador ken. Bang ke nilitum Kecing white. per hour 3500 isi Per hour 3,500. para la pen ke jong si Halloween fulote mane Transportation bang ke sap so chema khadun so te si hin lang de non ke dam tang long ko anon tum la so service ki pilong ko non amat ke nilitum la so group bang ke non pinin se ke seng cheng lang ma se pinin la da ke no first lo na ke la so nilitum abhijit sir han tu sinam mc sir han se choro lo nilitum han ning ka che thip na da na so kha mate la so war sign na people ko choro fik lo sir han se ta ha tum ko la so consent silong la ko nilitum ke drum la Garam la mane ato ke rong khang do ko ki kon mane mix la bote la pangru KECCM Dr. Tuliram Ronghang Khasi Amser Arong Kahumri Damapatha Khasia Kai Aparman Khasia Kiatum Kachurupo Kidam Tang Therepu ni Pai Porni Chintonga Hawaralong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Damahut Khasi Kharwang Atum Hakupen Kidu Arong Mate Karbi Anglong Autonomous Council Alo Revenue Village Menser Arong Kahumri Damapathak Khasi Kharbang Akhayarong Araratum Penpen Karjabdum UKPO Amaipu Pins Gianlang Ratane Ahinpen Kachuro Pajirpon Karbi Anglong Autonomous Council Long Dead Pen CEM Hoikang Ni Mate Karbi Anglong Kachariatum Aphaidu Olo Sitame CEM Atum Labang Sorong Kahumridam Non Puanta Apurkimu Avela
tang tinona pora hotpen non Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tiliram Ronghang Inglong aso khia phan kang hon lapen labang sorni khasierong kahumri tampen khasi kharwangatum ari chongmati dowana hem kikim jiaphan long e somte kanglu labang so pathak hadak ke do khasiara ratum non puan tami karkli ka phejo arna maphan ke thok ke jir pibom lang labang so karkli mate isi ronga je sonsi aning kanwang tami pidopono la so pathak tami lak photang ka pen council budget along ke thapi pen joy kepo KACCM Dr. Tiliram Ronghang kahumri tampen khasia khe rongkera hem tami ki kimpiji aphan lapen towar dam pridam pro rongso sampri rongbot antami alangli kachechak tikang atengpen asayang denga mo hai hui klempon popusi halada ke do khasia khe thup aning chi theda anpartami local MSC evejit crow aphantami jonarlo chinthora rakesung along karjap dun lapen kaching thorasai ke claim dodi sangse abang phua phantami rongara tatumpen aning kangsam akardom pajirpo kini larat rat ahem lo aningkan wang tulang dua ahem mane lalo rat ahem latai sinang cakang lo aku tuvar tadak duan kharwang duan ahem long pen hatini ali an ke tuvar tanang pipo nang pachok po kilometer kan dege kilometer adha an ke pachok po selang ni cakang lo an pen ke la ningkan si penas ningkan sekpen ni merkom ki klem la so phanta alang li jakang lo suri lakpho bangke nang pibek po mane la tanang li jakang lo tuliram ronghang anpen ga bijit kro phanda churo iglo nilitum sarphu mane jepijit po ki du anta amsera lok asor an pupelo kharwang ki du an atum ke aning rong piklo chehok kharwang khasi tum anta chehok piklo alang litum phan churupar lo kai arni ni tul bihek thiek pan kidu da la son bang ke thek long lipin lang aku la son nang ke lang pu avidet lang tum yan pin lang pon tum ke churupar lo abijit kru phan churupar lo CM Tuliram Ronghang phan churupar lo la pon lo ni bikin ni thek thedel lo MP Horan Singh be lapan arisang ho tumpen tong sikot pen pherang ke mai kang nipo nonang kileji members of parliament matithi hekpen MP kilik nang kileji ahod 3SD mate district ki thama farman aphan ke BJP acharya songpen ke EM Umar Singh tiso aphan se BJP songpen ticket pipon lo laso pothak Horan Singh be lapan arisang ho tumpen tong sikot pherang ke mai kang ni pedopo Biasang hopen perang ke mai thengno along kaning jepon ke nili sitami MP ticket cho hangdon lo sitami nili pen anpar EM Umar Singh tisosi ke mesena joksi tiso sang hosi long rong lo lasi nili ke thangnat ning ke oila pen ning ke duk avi pusi ning jepo athe Umar Singh tisosi nili pen anpar vote ke long ki onga phai do ji pusi ning jepo tangte Horan Singh be kaning jepon alam thele ilitum arjuponik sina news text report Karbi Anglong news non ke wangi MP election hote Bharatiya Janata Party candidate mate ticket pipon lo nasi bangso puthak along ni nilihin pen kaning jeji pran kachisik do sila solam thebang Karbi Anglong rat west Karbi Anglong rat masa rat long anta nili kamunthi nili kanuje nili ge klem kan tong alaman kame nang litum a media hoi pen nang litu a media am pen kapali ji phasi nili munthi pen pini nang litum phanang hang lasi Bharatiya Janata Party kedam tangani nili long kapangda Karbi Anglong farman ke wangi MP election akan candidate ke jongpon pakai hai Umar Singh tisopat lasi alang lipan jongpon det penapi nilinon MP doila lasi nilihin pen name party etumpen siddhanto ken decision ken aputake nilihin pen name
kahili dunji thangna tawe lapen ningko alam tawe alang lipan jong dung abot pen kedam tang 2019 aningkan nili turut North East ang bong ke high percentage hisab ke ong nai lo near about 250,000 abot pen sintit lo lapen labang historic akang awe pen lah prang MP ke man XMP Biren Singh P XMP join torong P tum tam high system 1 lakh 1.5 lakh la son pen sia dit margin nong tan Hurun ke thom Prime Minister India Prime Minister apa cuyi pansi cisik ding lo lasi ke highway ko dak Karbi Anglong di Mahasau lapen West Karbi Anglong candidate Omor Singh tiso tamne high ke highway ko dak ke acquisition sevelo no doubt honde kavelo ten nili to matar gar bang lailo pini press tv nang ko press meet ke do pado main audeso lailo nili ko an ma percentage sapen highest ke long ke dam tang 2019 nono phoi bang ke ne about 3 lakhs margin pensi bahai ji pula so target pensi pini ni di nang litu mang chopo yi ko alam the thang na taw bi te MP tomhan Prime Minister hin pen rat along kame paklem pe kisuman adai to ki la so dai to na to ma chini la namo app kudo sorol app la party app la namo app ko long MP la pen minister tomhan tame aja ka kama paklem do te la so long bang nili bang pa pidun cha da yo ne si ha tu party tum tame bang sai lo bukali lo anso se metu sanangi lasi non poi bang tiket ke omo forensik be pan pina lo omo sing tiso pan le pinang pusi lang ditum bang so kemisen kamata ke tek dam long pen si alang li pan pina lasi da ke ni di ane dimod avelo nili gitu di kontroversi avelo si alang li pan anso se nili ko ama ke long la pen double kapalong tu ye pan si non itum BJP party pu isabe Sontak taksi Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma Karbi Anglong lapen Assam ya direction pi lasi lahai kadu theklong si non ohamarat lapen Karbi Arat Bharatiya Janata Party phan uthot aning chit hitu pen non ke wangi MP election hot bang ke ilituma candidate Omor Singh Tiso pansi piwek bo pusi nilining the lapen chuning rilo je non ke BJP sarkar bang det ma sarkar Mukhyamantri Dr. Himanto Biswa Sarma alang li ke claim ke dam kaching thuramo anat ilitum theklong lo lasi laso agoti laso high speed bang momentum bang continuously kapaduji pulote Karbi Anglong tabe non poi bang so election bang ke BJP candidate phansi Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat lape di masa arat tabe alang litum amulo ke thetan la bohumula la sobut mana ni gitu si tim putang dar patadi idam tang ningkan phoke nili chali do lo parliament lo la sinili ka chali ke thekrunan bang ke non elitung aktimia candidate highway po candidate mone formality chanala Omor Singh Tiso alang ni long ni di chirag no pulo te ni di ke claim on he kam ke alang di claim on ko la hello ni nge ke choko ke di